Maroiba pau Manipur ki sel thungi phibam hanagi phibam da hengat hanaba Chief Minister Y Khamchana chair loduna review meeting pangthokre. Lanai khatnaba bu kangluki khatnaba oina uhanna honabiganu haina Deputy Chief Minister Losi di kona phongtokre. IDP singipi kangriba phauba government semble minister oire habagi harauba nungaiba phaude haina minister khuraijam loken haikre amadi security agency singi matenga loinana excise department phagalaka lupa lakh marifu mari henbagi yu amadi bear tugaiduna mangankre kunjai ISTV pau ming tabiri bising butaram no cheri hauji pau sandono pijari integrative farming system yokatuna Manipur ki sel thungi phibam hanagi phibam da henkat hananaba Chief Minister Y Khamchana chair loduna Chief Minister ki secretary ke cabinet hall da ngasi review mifam pangthokre mifam asida Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goel Additional Chief Secretary Vivek Kumar Diwangan Commissioner to Chief Minister N Ashok Kumar Horticulture Director K Devdatta Sharma Agriculture Director Peter Salam Su Sarugyaki mifam aduda Chief Minister Y Khamchana Jingi district singa allied activities singa loinana alternative crop cultivation yokhat nanaba marilainaba authority singda khangan ke mifam aduna agriculture amasung horticulture ki pothok sing mapanda thadok ngambage lairiba phibam sing kupna naina ki hairi Lanai khatnaba bu kangluki khatnaba oina unnanaba honabiganu haina Deputy Chief Minister Losi Dikhona phongdoke wafam asi mahakna Deputy Chief Minister oina pham pairaba matungda ihan hana miyamgi thauram saruk yaba oina modbung da pangthokpa taragatare suba modbung bank tournament haudopagi tormda phongdokhibane Deputy Chief Minister namkha tana miyamna ipai pusingi wakalon matam khara nathairaga matam manghandana amata oina punsinduna chawkhat lambi da mityang thamse modbungi miyam ing tappa pamjaba miyam ni haibasi mamang da thokiba nagakuki irangdagi khangbang ngamkhrabane matam aduda modbungi saisakpa kangbu ama maugi punana maida laktuna ing tappa amadi nungsi chanaba pami haiba utkiba adu aikhoin kaufam thokte the minister Y Khamchana lamdam asida punna leiminaduna ing tappa amadi chawkhatpa purakshi haina miyamda cheliba paujel adu amuk hanna tamladuna athubada IDP singidama akhanaba thorang kaya paikhatlagani lamdam amada chawkhatpa puraki hairabade ing tappa leiba matamda purakpa natana atai lambi laite haiki Peace and development, our Honorable Prime Minister, he has assigned us to give our love to every one of you and so much concern for the state of Manipur and Northeast especially. And then our Honorable Chief Minister, he has also now the attitude of bringing peace and love to each and every one of us. IDP singi pi kanghandriba phawa government semle minister oire haibagi harauba nungaiba phaude Chief Minister gi pautak makhada leiriba issue loisinanaba honari mayai lambi lagliba ningthokaba numitagi semlagani haina minister khuraijam lokenangasi wangoi kendra wangoi gi thaunaujam lekai da leiba lining thosana mahi khuramba loinana maikai adogi miyamga unabagi tormda haikibani lining thosana mahi sangrenda laikai gi ahalaman sing yauna pangthokiba thauram aduda minister khuraijam loken makha taraduna miyamgi hona jamana leibak asigi thabak taunabagi thaudang ama sinabirakbani miyamgi thabak taunabagi matam asi yamna detailly haujikti wangoi kendra khaktagi oidre sinariba thaudang sing pangthokpa ngamhanbinaba lining thosana mahi khuramjaraga thongijabani Housing Minister oire government semle haidunasu harau thokpagi matam oide Manipur gi issue loisin bangamdre Chief Minister ga tanaraga issue loisinana ba thabak paikhat bahukre ngarang cabinet mifam nasu atpa warep lauke lanje naraga relief camp ta leiriba singna mittagi pi tari makhoi awaba kohon bahaiba sina government asigi ahanba khongthang oina paikhale
ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ वांगोई केंद्र खक्तगी मिनिस्टर नते लैरिबा केंद्र हुंफुगी थौदांग पुगदौरिबने थबक तौरकपदा अइगी अखोइगी नते हाइबगी वाखलोन थादोपियु जे मिनिस्टर युमनाम खेमतानगी ओइनसु अइगी मीगी नाइदना थबक तौसी मदुदा अखोइ तौखतकनी नुंगसिनदबा येकनबा लैरोइ हाइबगी फिरेप लै मसिदा थाजबसु थमले मसिमक एमएलए ओइना कारकपदगी थबक ओइना ओंथोकलगा तौरगसु लागली गवर्नमेंट असिना लंबी थोंग फट्रिबसिंग सेमजिनबदा अहेनबा प्रायोरिटी पीगनी मरुओइन मयाई लंबी सेमबगी थबक लागलिबा निंगथौकाबा नुमितगी हौरगनी जिम मिनिस्टरना लंबी सेमबगी थबक लांगथबाल फुरामखोंगदगी हौदोकनी मयाई लंबीदा लैरिबा मियामना सरुक याबियु हाइखे चप मानना प्रजा दायित्व लौरिबा स्टेट की दायित्व लौरिबा मपी मपासिंगसु वखलोन खलगा चाना चंगनब चंगब लमदमसिदा यानदब फुरुप अमत लैरोय वांगोई केंद्र मिनिस्टर अमा पिरकपसिदा मयांग इम्फाल केंद्र नावरिया केंद्र हुंतोकपा यारोय मखोगी मंत्री ने मयांग इम्फाल प्रजा अदगी नावरिया केंद्र की मिनिस्टर ने थबक थोरम तौरप मतमदा अखोगी एमएलए नते अखोगी मंत्री नते हाय वखल थादोपि आई ngam ओइदि आइगी लेबेल अदुम आई मतेंग तौगनी तौगम थोको तौगनी सिनाइ थगना तोंगान तोंगान सिक्योरिटी एजेंसीज की मतेंग लोइनाना एक्साइज डिपार्टमेंट फगलकपा इंडियन मेड फॉरेन लिकर यावना लुपा लाख मरी हेनबगी यूसिंग थुगाइदुना मांगहनख्रे लंफेलदा लेबा एक्साइज हेडक्वार्टर दा पांगथोकिबा थौरम अदुदा मांगहनकिबा यूसिंग असी एक्साइज की स्टेशन तरागहुमदोइदगी फगलकपने यूसिंग अदु ममांग चही अक्टोबर 19 दगी जनवरी 19 फावबुगी मनुंगदा फगलखिबनी हाइरे ngasi mangankibasing adudi beer liter lising mapan ga chatruk kun ga mathoi wine liter daraga mathoi amadi local yu lising mari ga chani kun ga mari ne apun basen phamna lupa lak mari phumari rom henbagi shen phamne ngasi using manghan tahan baduda department asigi additional commissioner K Binku assistant commissioner NG Rajesh SPL Napoleon amadi atai official ke ana sargyaki using manghan baduga mari leinana additional commissioner K Binkuna ngasi manghaliba using asi excise department na mamangdagi chathaduna lakpa thabak amani thabak sing asi tha ahumgi natraga tha taruki oina tawduna lakli excise department ki oina mal khana asi pikpana thugaiduna manghan bane मियामने यू लेबीगे हाइरबसु लेंगाकना लीगलाइज ओइना हांगलिबा आउटलेट सिंदगी लेबियु मसिना स्टेट के रेवेन्यू लाकबदसु अचौब मतेंग ओइगदौरिबनी हाइखि एक्साइज स्टेशन अखोई त्राहम दुइजिना फागलकपा अक्टोबर 30 इना 31 जनवरी भोगी मनुंग फागलकपा 344 की क्वांटिटी दा तरोइना पैसा की वैल्यू दना 84 लाख 1583 केजी अखोई गा फाजलगा एक्साइज स्टेशन हेडक्वार्टर थमबनी अदु अखोई मतम की अमुक स्पेस कन तो ओइना मयाम मवांगदा अखोई प्रेस कम मीडिया मवांगदा सिकी थुगाइबगी एक्साइज तौबो ओइना ngasi mu wangthokpani पासोई संगाइथेल लंबी सेमद्रिबा फावबा रेलवेज कंस्ट्रक्शन मटेरियल सिंपुबा हेवी लॉट ट्रक सिंग फावदुना चटपदा खुदक्तगी संगाइथेल टू तेरा यूनाइटेड क्लब ऑर्गेनाइजेशन STUCO ना अथिंग बथमख्रे ngasi karong khul lampak ta pangthokiba pawgi mifam amada STUCO gi advisor Ligmabam Tompokna pasoi lamkhaidagi sangaithel phawbagi kilometer 8.8 sangba lambi ase major district road MDR on khibkuidre lambi asidi light vehicle chathok chasin tawba khaktai oina semkhiba lambi railways construction gi potchai horiba heavy vehicle singi chatpham oikhibadagi lambi asigi phibam yamna sokle हिरमसिगी मतंगदा क्लब सिंह रेलवेज अमदे वेंचर कंस्ट्रक्शंस कंपनी लिमिटेड के साइट इंचार्ज सिंह फाव याउदुना काचीकुलदा मीटिंग तौख्रे मीटिंग अदुदा लमी कायरिबा मफम सिंह अदु कंपनी ना सेमलगे हाइना खुदेक फावबा पिनदुना यासिनखे अदुबु ngasi फावबा हाइना खिबा वाफम सिंह अमता थबकता ओंथोरक पथिंगनद्री रेलवेज कंस्ट्रक्शन की थबक असिदा खुंजा सिंहनसु
apan bapining banate henadum mateng panglibani adubu lambi asigi oiriba phibam asida yamnamak tangai fadana khongthang asilo khalapani company amadi railways ki maiketagi positive oiba response ama laktriba phauba lambi asida heavy loaded vehicles sing ama chatpiganu haiki ngasi tarik asubigi deadline am pia koi semba hawrage haiba state government ga tana kana tawtragadi akoi dum chalhandaba ase chalhandaba thinga gadi moina nam jasal makal kha adum balance kano jo dum yaw ya ne kaina da rail changna hona da mai ji praja sita gadi adu kaina da rail du karang no myoi bagi yenga thagala ne do myoi bu hana sep to na ba human being hana sep to no hon tam ne Numinini Chathagdaba Kungamanga Swab Manipur State Dental Conference Indian Dental Association Manipur State Branch Amadi Dental College Rimska Kushanaduna Ngasidagi Lampel de Leba Indian Medical Association Gi Hold the Bank Tokre Tauramatuda MP Dr. Angomta Bimol Akoijam Dr. B. Gokultandra Amadi Directorate of Health Services ki Director Dr. N. Hemantana Marueba Myoshing Oina Sarugyaki Loinana Indian Dental Association Manipur State Branch Amadi Dental College Rimski Dr. Singsu Sarugyaki Thoramatuda Souvenir Amapunki Loinana Sarugyakiba MP Dr. Angomcha Bimol Akoijamna Hauzik Manipurda Oiriba Pibam Asina Miamna Awaba Kaya Mayoknari Hauzik Ti Miam Gi Lengak Sem Labanina Delhi da Toina Chatpa Adude Tauraroi Khali Lengak Amalay Labanina Miam Gi Damak Haugat Pamatam Oire Manipurda Santi Tugain Bokonaba Santi Pamdaba Kana Kanano Haibasi Miamna Soidana Khangani Yaning the Bakaya Lerabasu violence Tobagi Mahota Wari Sabana Atumbalambi Oigani Kanaguba Amatana Kutain Paibea Pam Tokte Lady Belangak Asha Miamgi Kalaga Tabak Borkani Taje Pongdoki. We have been thankfully saved from the embarrassment of our leaders running to Delhi now and then as if they don't care about what's going on in the state. The fact that people have not been able to get access to public facilities like airports or the highways. There are thousands of people that are in IDA, relief camps, all these things as if these don't matter. Their own formation of government is seemingly more important. So that very embarrassing situation of running here and there for that one. That has thankfully come to an end. I expect the government to stand up for the people of the state and defend its constitutional authority and right as a constituent part of the Union of India. Kanglei People Against Narcotic and Psychotropic Substances Kanglei Panas Linkat Kibagi Marirak Suba Foundation De Thoram Ngasi Pangpagaloinana Mayai Kabachincha Ki Mayukta Bike Rally Amasusat Kre Foundation De Thorum Ki Mangwinana How Ground Chingama Taktagi Say No to Drugs Say Yes to Life Haibatinda Mayai Kabachincha Ki Mayukta Bike Rally Ama Impalgi Maruiba Mapam Singda Chatlaba Matung JM Holda Lamtungpam Oiduna Foundation Degi Mapungiba Thoram Pangtoki. Tauramatuda Kanglei Panas ki President Elangbam Ibem Pishaklei Mayauna Myoikana Sarukyaki. Tauram Gamari Lainana Kanglei Peoples Against Narcotic and Psychotropic Substances Kanglei Panas ki Secretary General Wahaz Fundraina Kanglei Panas asi ing kumja lisingani kungani toigi February da sapong kibani Kanglei Panas ki tabak thorum sing asi ing kumja lisingani mangadagi amada lingkhatuna haudorakrabani Matam aduda amadana taukiba tabak thoram sing laibak miyamna henna khangnaraba ngaktani adubu Kanglei Panas na nisha chaba amadi yonba sing paduna wakal taminaba amadi school college sing da hogalak liban harol singbu nisha dagi laptokna leinaba awareness pibaga loinana lekai khun kayada haksel gi kanglon haina mingthonba thangta tambiba gi tabaksu mai pakna changsinduna mayai kabachinjak tagi ohelak liba tahai uhaidaba thodok wathok kaya sing asi hanthana batabak changsili makha tanasu changsin kigani haiki ngasi asigum laba thoram masi maruaina iramdam sida mayai ka bachinjak na sokal laba mayai ka bachinjak ki wathok na tangdu leita draba phibam masi khara khajik to werabasu Kanglei Panas gi maikai dagi hona jaraga mengkat pangamgadra miam da drak ki mayokta makhal makha kaya gi paujel kaya aikoina chatka doribo ruting sida akoi slogan noina lauraga chatka doribani Kanglei Panas gi maikai dagi nolukna ningsingjari
Minister Khuraijam Lokenbu Wangoi Kendra Tongan Tongan Mama Pamsingda Nauna Minister Oirakpada Wangoi Tongauzam Lekai Wangoi Makalekai Amasung Samuro Makalekai Gimiamna Taramna Okre Wangoi Kendra polling station number 9, 10 Amadi reception committee na sinduna Samuro Makalekai de Leba Ibudo Samuro Lakpa Pakangba Community Hall the Pangtokba Okpagi Thorum Aduda retired Deputy Director Manipur Health Services Amasung Advisor SDC Club Haisnam Mangiraz SDC Club ki Advisor Haisnam Kulabiduna Chingbana Sargyaki Minister Khuraijam Lokena Aikoi Khangbakan Batamsi Ngasi Mahagna Minister Ama Oiba Ngamlibasi Miamgi Mihut Oina Thagat Piba Wangoi Kendragi Miamgi Tobimalni Aikoi Laiminari Basing Katnaduna Leibe Yaroi To Aningdaba Togdok Tokre Tapna Ing Tappa Hanjilak Pangamle Maitai Haiba Purup Asi Togalon Bebhar Takshi Kashi Lamchat Pajaba Purup Amani Aikoi gi culture Malemna Ikai Kumnari Bani Aikoi Kathokpa Madi Pentok Pahishi Yekna Bana Aina Apaba Taurabasu Paikak Hairoi Adu Hayengi Haiba Tamdana Apaba Tabak Tauramba Pami Miam Nasu Mateng Pangbiu Wangoi Kendra Apabada Atopana Tamjaba Yaba Kendra Ohensi Kendra Asigi Lambi Shorokta Amot Akai Tadaba Lubananba Kendra Ama Oinaba Tha Kudingi Tang Mangada Sit Chengbaki Tabak Hosi Tha Sigi Oina Wangoi da Nomaijing Numita Togani Kendra Pumbada Tabak Asi Paikat Minashi Haiki Lady Sarka Singing a Sisu, a quay, Han by Quay, fighting Maru in a queen at the whatever Taboticano, ITP singing my room Tanzanba, Aduma, Koy Tang to Latana Lehamba, Adugi Matam to the Equasi, Nasi Minister, Webagi, no, I have a Ponto having Wakalu and one delay. Hosisa Koy Lamze, I ain't letting them the Tungi Mirul Sintani, I were Tungi Miron get the Makati, Karimu credit on Matota. I cut to Siano, Labor Kungi Prazas in Siga, Puna Kusana, Saka, Koymasem, Yamna Unity when Leminaga, Sakura perhaps a lack of KV के इम्फाल ईस्ट की तरा नेपाल सूबा साइंटिफिक एडवाइजरी कमेटी की मीटिंग पांगथोखरे NEC सेंट्रल फर्म डायरेक्टरेट ऑफ एक्सटेंशन एजुकेशन काउ इम्फाल न पांगथोकपा SSC मीटिंग अदुदा KV के इम्फाल ईस्ट के सीनियर साइंटिस्ट एंड हेड वाई प्रभावती अमदे इम्फाल ईस्ट लाइबा लाइन डिपार्टमेंट सिंगी ऑफिशियल के सरुकियाखे थौरमदुदा SMS एग्रोनॉमी नलिनी चोंगथाम SMS Horticulture Priyadarshini Salam, SMS Plant Protection H. Ramananda, SMS Agri O Gunajit na Chingbana, Lisingani Kungamangagi Annual Report Amade Lisingani Kungataruke Action Plan Chuputoke. Thaurungamari Lainana, Directorate of Extension Education, Kau Impalgi Director, Professor P.H. Ranjitna, Lisingani Kungamangada KVK Impal Isna Research Tauduna Amade, Anaupa Technology Shiznatuna, Lomi Shingidamak Paikat Kibatabak Thorum Sing Ado, Lag Liba Akang Ay Shinga Kupna Kanaki Amade, Lisingani Kungatarukta Pakat Kadaba Tabak Singi Matang da Su Kupna Kanaduna, Poram Yatnanabagi Matang da Pangtokpa Meeting ni Haiki. Lining Tho Sanamahi Temple Board LSBT na Sinduna Tataru Chatharakiba Maitaypung Ishaigi Sintak Sindambagi course Ima Imoinu Sangai Lining Tho Sanamahi Sanglenda Ngasolution Cray. Lotion Bagi Thoramaduda Manipur University of Culture Gibhisi Professor Paunam Gunindro Vice President LSTB Vidyapati Senjam Member Secretary LSTB Maisnam Sivdataluang Board Member Kaisam Ibom Chamangang Amadi Namoijam Tumbana Chingbana Sarugyaki Thorunga Mari Lenana Maisnam Sivdataluanga Mami Shamluraba Inat Lining Asi Ngashidi Lamdam Asiki Miam Mikap Torpagaloinana Noma Nomagi Lining Richard Asida Kongdaba Hengalakli Masi Lamdam Asiki Sanamahi Lining Chachariba Singi Apaba Mayon Amani Haiki Manipur University of Culture Gipisi Professor Paunam Gunindrona Lamdamasi ki culture amadi nat asi atay laybak sindagi top topi Manipuri Sankritana intangible cultural heritage da chalibagi maramdi hairiba sankritan asi lamdam asi ki layhauda sagalakpa amadi machal ama yawbadagini Aikoi nat amadi culture asi yokhatpa amadi pungning thogatpada lamdam asi ki miyamgi chawraba thodang lay Aikoi culture amadi nat asi karida mami tage hairabadi Aikoi pokpadagi siba phabugi manungda pangthokliba thorum singda chawna mami tare
lamdam asigi sanamahi laini ki chana kanglon ipai puna thambiramba mamal yamlapa nat culture asibu awang bathakta pukhatna ba khonabada laini thok sanamahi temple borna achoba thaudang ngasi phawbada loduna lakli haiki tungda thaujal miteng haiba pung isegi thauram utkibaga loinana nupi kuntraga nithoi amadi pung yeiba mari yauna tengban ba mapugi matik mayai seithaba iseisu khudol tamkibaga loinana thatar chupna chathakiba training program asibu takpi tambikiba oja sing amadi mairoi singda certificate singsu yenthoki Manipur State Legal Services Authority MSLS egi meeting makada District Legal Service Authority Thobalna Kaksing District Bar Association gapuna sinduna Prohibition of Child Marriage Act 2006 and Child Right and POCSO Act 2012 ki matangda nomagi oiba legal awareness program ama ADL English School wabgailam khaida pangthokre 100 days intensive campaign for child marriage free India campaign ki sharuk ama oina pangthokiba awareness program aduda judicial magistrate first class cum civil judge junior division Kakching Nira Sinam Kakching district bar association ki president advocate Nongaitam Madhu amadi ADL English School wagwailam khai ki principal Irangbam Ramesh namarueba miyoi sing oina saruk yaki awareness program aduda advocate Chongtham Manishore Advocate D. Giddev, Advocate Naurem Jameson na resource person oina wanganki. Manipur State Legal Services Authority MSLS Elampel Pat ki meeting makada Thaungambi Village Level Federation Langathel Mayalekai amadi Legal Aid Clinic Samaram Anina District Legal Service Authority Thobal gapuna khusham naduna Prohibition of Child Marriage Act 2006 amadi JJ Act 2015 gi matangda nongmagi oiba legal awareness program ama Thobal District ke Langathel da leba Sacred Science English School da pangthokre Thaurunga mari lainana legal at clinic shamarumge paralegal volunteer Dhanajit Chagol Sena child marriage free India ama ohennabagidamak India gi mafam pumbada chathariba 100 days intensive campaign gi sharuk ama oina thauram asi pangthokpani mama mapa oibasing amadi chahi nauriba mahairoi singa thauram asi ningthina khangjinduna campaign asi mai paanchi haiba wafam sing pangdoki Ministry of Culture gi Cultural Functions and Production Grant Scheme gi makada tha sigi tang amadagi horaga theater group taraganipan na saruk yaduna athoi hen changdam nakiba amadi folk narrative arts ki artist sing kaya na saruk yaduna numitare ni chupna pangthokpa taragani thorek suba Festival of Folk Narrative Arts and Kangla Theater Marathon 2026 ama Kanglai Living Arts Kangla Manipur na sinduna Kangla Uchiwagi Auditorium da ngasi loishin kre. Loishin bagi thorum da JN Manipur Dance Academy ki director Pukrambam Bilas, theater ki director Loitongbam Brajamohan, Sahitya Academy awardee Soibam Cha Indra Kumar amadi Mata Wangoi ki director Sarungbam Biren Susar Yakiba loinana drama changdam nabasida makok matang tarabasinda manamathum sing yanthoki. Phambak Shaktam Langba Kanglop Kaino Manipur ki drama Uthaba Angaubana Best Production Mana amadi Drama Kanglup asigi Ashem Manglembada Best Direction amasung Khangenbam Janu Laimatombida Best Actress aduga Langmaidong Dramatic Union Langmaidonggi Tingkhangda Kumkiba L Priyokumarda Best Actor ki mana lanthoki Tharungamali lainana Chief Guest oikiba P Bilasna Manipurda art tauriba miyam asigi maraktage drama tauriba asina kathokba amaga loinana thamoi shengna thabak tawi maramde drama gi competition ama yauna bo honabada rehearsal da changliba matam amari costume da tankhiba sel sing asi kauthoktuna artist singbu yokhattaba yade haiduna saruk yariba mayam asibu thagali haiki Manipur State Rural Livelihood Mission MSRLM ki makada sem kiba Angthak Gram Panchayat ki Gender and Social Development Coordinating Committee na Manipunitoy Shuba Battalion BSF e Company Andro PS ka khusham naduna nomagi oiba lemna analayang bagi camp amanga si Impal iski manung chanalay ba Western Pangthoy Club Angthagi Community Hall da pangthokre
ngasigi camp aduda ahal nupa nupi angang yauna civil amadi BSF ki doctor singna pediatrics dental general surgery gaini yauna mioi chaniromda makal makha kaya gi ana layeng gi khudong chaba sing phangan khibaga loinana mathau taba hidak langthak singsu lemne yan thoki angtha gram panchayat ki chairperson thiam maniharna kem asimai pangna pangthokna ba maripunuthoi shuba battalion BSF ikoi androna achauba mateng pangbirakpa amadi atei mari leinaba sing amasung miyamna mapung phana saruk yakhiba aduda BSF amadi atei punamukpu thagatpa phongdokhi loinana dungda pangthorakpa thabak thorum kaya dasu miyamna mapung phana saruk yaduna mateng pangbiu haiki Nomagi oiba mid lemna lying bagi thoram langjing achauba maning laikai gi community hall da pangthokre thoram asi langjing maira club amadi Reva I Foundation uripokta leiba anina khushamna duna pangthokhiba thoram ga mari leinana club asigi finance secretary oiriba huidrom rajalangamna thoram asi pangthokpada Reva I Foundation uribokki achauba tengbani haiki jarak mioi cha maromna lem layengki Anop Singsu Yenki Amadi Makatana Lying Mathau Taba Singsu Yeng Tokna Naba Haiki. Hairiba Torum Asi Pangtok Pagi Pandam Di Ahal Oreba Kayana Hospital da Chatuna Lying Bagi Kudong Taba Laitaba Sing Amadi Mitki Laina Kayan Nabdagi Kalhona Naba Pangtok Pani Haiki. Swachh Bharat Mission Vision Gisaruka Moina developing Pangai village as the cleanliness village in the state Hainba Hiramda cleanliness drive ama ngasi Pangai Bazar da pangthokre Manipur Police Training College Pangai na District Administration Imphal East District Waiton GP Khunrakpam GP Thaugai Pangai Bazar Board Committee Women Welfare Association Pangai Pangai Youth Club amadi Youth Club Pangai Nepali ga khushan naduna pangthokhiba thoram aduda MPTC officers personnel video shawambung club ki thomi sing amadi lekai miyamna saruk yakhe Manipur da chalairiba Lanai Higher Secondary School kharana maram sukcha tadana class 11 amasung 12 kariba lisingani kunga manga kunga taruk session gi mairoi singi class asi January February phawbagi manungda loisnarba matungda su regular class loba working month singdagi lupa ama phawba tadana chaliba chahi lisingani kunga taruk asige April May tha phawba monthly fee chapchana loba thengnare masina leipak asigi economic condition phatkidraba phibam amasung tangkak asida maram chadana parents singda buba thangba ngamloidaba achauba polum ama pirere haina emsuna hairi Assistant Publicity and Information Secretary Ngangom Nihen gi Cherol amada mapung oina non-working month oiraba April May tha phawbagi monthly fees suna thidok trabade council examination gi damak pirakpa admit card sing school singna phajinduna mahiroi singda pithok tabagi wakat masing khangdana emsu da lakle maramasna emsu na mahiroi khunai gi achumba interest da phirep lawbaga loinana higher secondary school singna academic session 2025-26 ki oina February thagi makha taba mahiroi singdagi monthly fees khongkatpada athingba tamle kanagumba school singna lawkhiba thoklabasu mahiroi singi mafamda chayol amagi manungda haibadi February 13 phawbagi manungda handokinaba khanghalle lagriba February 13 tagi hauduna pangthokadoriba Council of Higher Secondary Education Manipur na lawba class 12 ke higher secondary examination thagadabiba mahiroi singi mafamda su emsuna yaipa pausel pirakli Hausi paugi marthana timbre break amatang lominasi Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi selaba amadi khangnau maring chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Tada! Ibe makigano azabetamo Sige say next Pm-Istv na check-in na laksilaga kamlabani ne. Tadarang se juhar habaga amta kidrabo. Asumna mayam na machalbog na option lugum basigi yung masilug asoya ngan pokadabatagi next Pm-Istv na napseli. Next Pm-Istv juhar habating ngaktok na nabasem mani. Zarman check mo isi na
concrete ka tok na tinaba matamda papamul amuk tu hena henggal adli #TMT strength is in the grit Honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari aduna hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakning ba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu kumen senghallakti kuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule. Admissions open. Limited seats. Enroll your little one today. A happy and safe preschool environment focused on holistic development. We nurture curiosity, independence, and confidence through play-based learning, interactive classrooms, experienced educators and caretakers, a well-maintained teacher-student ratio, and a spacious play area. Kidzi Southern Palace Compound, 6009046088. Break matungda amukan na taram nukjari makataba pauda. Housing miyam na tabak shupam nompam kangdana leiringai jarak asida kanagumba karana group semduna jamjaraba mioi kayadagi oida padaba nam thak tawraga lot namadi phongna paisa tanariba se tasengna laibak thibani haina KCP PWC na hairi lona thingkraba loop asigi PRO chingkhai nganbaki cherol amada asingba mioi khutpu asina kanglei khunai asti awa ana amade pamdaba thodok kaya thuaningai oi Public Works Department PWD contractor Oriba Mioi Kayana Lupta Wakalakpadagi Lupna Tigalubada Central Sponsor Scheme Gi Makada PWD contractor Singna Lisingani Kungani Toidagi Lisingani Kungamanga Pavada Tabak Sukiba Plan Amade Non Plan Gi Pangpam Tokpa Paisa Sing Ado Pangnabagi Jack Power Pinabani Haiduna Singzamai Mayang Bam Laikai Dagi Sarungbam Premananda Singzamai Tongam Laikai Dagi Tauchom Sankar Amade Malom Bazardagi Khoishnam Susil Kumar Mioi Ahum Asina Chada Mangagi Paisa Lambani Karigumbada Hairiba Chada Manga Asgi Paisa Asi Makoida Pidragade Concerned Minister na approve Torba Pile Asi Pajilaga Matam Henbadagi Paisa Kaithokpai Handabani Contractor Singdagi Paisa Kongat Kiba Adugi Matangda Ngasidagi Numit Manganigi Manungda Premanandana Luchingba Mioi Kurpu Asina Kanglai Miamda Sengto Kadabani Natrabadi Akan Bathabak Lokalagani Hairi United Nations Bangkok ta AI for Developing Countries na sinduna numit humni chupna chatharkiba Artificial Intelligence AI ge summit ta Manipur gi Cube 10 Technologies ge founder amadi managing director Haubam Joyrembasu saruk yakre Malem gi oina olak liba AI gi khongchat asigi maramda khanakre United Nations ki Geneva amasung Vienna da pangthokhiba khana nainaba adugi matungda masina ahum suba miphamni hairi handaki mifam aduda country chamage yankhaidagi delegate chatruk henbana saruk yake apikpa phurup singbu karamna AI gi ithak asidagi masagi shaklon ngakjagadagi amadi AI sizinaduna laingakta karamna mating pangadagi haibagi hiram ani asigi semkiba mioi taragani thoina saba working group ta co-chair lauduna policy document ama puthok badasu joyrembana achauba thaudang lauki conference asi loislakpada AI for governance AI for all AI sovereignty technology colonization ki matangda points kaya ama hapchinbaga loinana framework ama semduna country pumnamakna yanagadaba cherol ama oigadawri haina Cube 10 Technologies ki founder and managing director Haubam Joyrembana phongthorakli Numit Chahum Yankai Gatarukni Chupna Piar Tamluraba Matungda Manipur Miam gi Laingaki Luchingbo Oina Yumnam Kam Chan Bukhalakpada Maitei Society Churachan Purna Awang Batake Tajabaga Loinana Taramna Oktuna Nungaiba Phongtokli Haina Maitei Society na Thadorokpa Cherol Aman Hairi Jerol Sinamaka Taraduna Kemchan Manipur Miam gi Apamba Idea of Manipur na Mang the Tamlaga IDP Singbo Atuba Matangi Manungda Masa Masagi Hana Lejeramba Maramda Hanjin Hanaba Honarakani Haibagi Tajabalay Hanagumna Ching Tam Anigi Nungsi Chanana Labor Lamdam Manipur Ama Oiraknaba Honabada Chief Minister Kemchana Hanban Naidaba Tauna Ulakani Haibagi Tajabasu Tamli Hairi Jiribam District Police SP Jiribam Prakhar Pandegi Mityang Makada District Multipurpose Holder Nomgi Oiba Workshop on CPR First Aid Choking Hazards Amadi Emergency Medical Skill Gi Matangda Takpi Tambibagi Thauram Pangtokre
Jiribam District Hospital ki medical team amadi Red Cross Society singna maruaina thaudang yakibaga loinana District Police Commando amadi BDF singsu sarup yaki. District Police Jiribam ki makok thongba officer kayasu thauram aduda sarup yaki. Thaubal College Thaubalgi NSS Unit 1, 2 amadi 3 ahumna punna sinduna numitare ni chumna chathagadaba NSS Special Camp ngasidagi college asiki Principal Professor Nabachandran Haudokre Youth for My Bharat haiba thimda chathagadoriba Special Camp adu haudokpagi thoramda TCTA gi President Dr. N. Ibobi College asigi NSS Unit 2 gi Program Officer Dr. W. Tomba amasong former NSS Program Officer Associate Professor Dr. L. Romendrona Chingbana saruk yaki. Principal Professor N. Nabachandrana NSS ki maru oiba kayagi matangda mahiroi singda sandok na haiki amadi kem asigi kanabadu mapung phana lohau si haina mahiroi singda pautak piki. Indian National Congress amadi atopa party dagi BJP da changlaklaba imung kunga mari ki mioi humbudraga ni thoibu taramna opagi thoram amangasi hairo kendra gi MLA TH Radheshyam gi sangai da pangthokre BJP hairo mandal na sinduna pangthoki ba thoram aduda BJP hairo mandal gi president Thauchom Georgette amadi atai mandal gi maroi ba mioi kya so sargyaki nauna changlaklaba member singbu taramna okladuna MLA Dr. Radheshyam na MLA ama waina miyam gi damak honari ba pumnamak miyam na mateng pangbi badagi ngambani MLA ama waina miyam gi damak jingjaw gumna lepkani haina phongdok laduna hauzik lengak laklabani na kendra sikki development kaya soidana paikhatlagani hairok lamkhai dagi changlak liba lambi asi hauzik semba haure atai semdriba kendra sigi manungda leiba lambi kaya amasu athubada koila thaduna semgani Hana sem ki ba akai ba kaya adusu nohongna na semjilagani haina miyamda thajaba piraduna chawkhat pa hairok ama oinhan bada oihanna ba khona bada miyamna mateng pangbiu haiki Sabot thoranggi kharikeno macha masu khur tawrisisu mayamni sakti mayamni pangal amadi ishorna pibirakpa adu khaktane koi kaimanate aina kain tongzaba ngamanate adu mayam takpirakpa sinabirakpa khudimokto ai Indian National Congress ta nauna changlakhiba Kambiron village ki yum yankhaiga mathoi gi mioi sing Noned district ki Kambiron da taramna okre thoram aduda Noned district Congress committee ki president Adai Faumai hanagi vice chairman Jino Kamai amadi Nungba block Congress committee ki president Kachamthai Gangmai na chingba mioi singna sarugyakhi BJP ki luchingba kaya Congress ta changlakhigani haibagi thajaba thamladuna thoram aduda wa ngangkiba singna lisingani kunga taret ki assembly election da Congress party na AC asida chada mariphugi mathakta phangduna mai pakani haiki Social Educational Welfare Association Sewa Nachaugi Nipugama Palak Suba Foundation Day ngasi association asigi Nachau maning lekai da leiba community hall da pangthokre thoram aduga mari lena na nupa macha amadi nupi macha singi half marathon painting competition tug of war recitation competition Sewa Nachau amadi NYBN Naurengi volleyball match su sanabaga loina na makok mathang taraba singda achamba khudol sing piduna pungning thogatke thoram aduda hanagi chief secretary Nabakishore Sewagi President N. Ragumani Hanagi Minister K.S. Jibon Yauna Myokyana Sargyaki Sewa Nachaugi Secretary L. Ranjitna Club Asina Lebaki issue Yauna Sana Khotnaba Mahimasing Amadi Laikai Chaukat Thorang the Mangjil Tana Yauduna Lakli Matang Chahida Sewagi Golden Jubilee Taba Maramna Hena Mapung Pana Pangthok na bakhonagani felicitation committee semduna mithoi mihelakba mioi kaya oktuna thauna habli Nachau boundary committee semduna khungang asigi ngamkhai ngaktuna thamnaba hotnari haiki Thaubal Forest Division ki DFO Dr. Lesang Tham Jesli ki mitang Makada Kakching Forest Range ki staff singna drive chathabada ujek phanaba thaklamba lang mari phagat kre Kakching Forest Range ki range officer Huidrom Sundar gi lamjing Makada range asigi Makada leiriba bid officer singsu sarugyaduna ngasi
anganba ayukta range asigi manungda leiriba kharung patke turel mamai area da drive chathakiba loinana langsing adu phagat pangam khibane Kaksing forest range ki range officer Huidrom Sundarna Lamlaki Uchek Singh Patchingda Maning Tamna Marang Kaina Chaktaduna Lairaba Matam Ashida Kanagumba Singna Range Asigi Manung Channa Lairiba Patchingda Amadi Labuk Singda Lang Thakna Uchek Singh Asi Pabagi Tabak Chatharibasi Kudaktagi Lepiu Haiki Ngarang Senapati District ki Phaibung Police Station ki Manung Channa Laiba Lakhanmai Chingda Ekar Ahumda Tharamba Popi Pambe Mau Police SDPOM James Thangalna Luchingba CRPF Assam Rifles amadi Phaibung Police ki apunba kangbu amana yantatuna mangan kre Popi Thabada Sijinaba Lautang Sang Ahumsu Mai Thatuna mangan kre Ukhrul District Ukhrul Police Station ki Manung Chanba Shihai Hill Range da Ainaya da Bomong da Ekar Maripurom da Tharamba Poppy Pambising Ngarang State Force amadi Central Force ki Apunba Kangbu amana Yantatuna Mangan Kre Poppy Thabada Sijinaba Lautang Sang Tarasu Mai Thatukuna Mangan Ki Tabungko Welfare Club TWC gi matam sang masagi oijapa kaya thadok club asigi yai fathorang packet pada natana matam gi laibaki oiba tabak torong kaya da saruk yaramba club asigi laikhidraba thomi singi mapamda ikai khumna bu utpagi thoram TWC gi sanglenda pangthokre thoramadu club asigi thomi sing laikai gi ahalaman amadi laikhidraba club ki thomi singi imung manungi miyoi kaya na saruk yaki Hausi Sanabagi Pau, Ekogi Senior Sports Journalist, Boyaning Thousand the Gilobisi. Kripsan Naurim Thongna, Manipur Police Sports Club Pu, Mighty Bapiduna, Sahi Tramapan Makagi, Women's Football Tournament Ki, Semi-Final Sankrai. Shamagung Pumanga Subimpentory Battalion, Home and the Heart Manipur sponsor Toraga, All Manipur Football Association Gaming Makada, Mamang Thagi Tang Kunipandegi, Tim Tarana Group Ani Thongna Kaidutuna. Lamlong Thongkong da laiba artificial top ground sa thariba sahi tarmapan makhagi women's football tournament ki ngasi sana ki ba ahan ba match sa Kripsa Naurim Thongna Manipur Police Sports Club pu gol mapal sinoda mighty ba piduna semi final sangkhibane Kripsa Naurim Thonggi mai pakibigi gol singadu El Noktombina match ki tarani suba taramari suba kuntra mari suba madi match ki ahan ba hagi apa minute amada gol mari sankhi atopa gol manga aduna ke Nandini na match ki taruk suba M Olympia na match ki kunmari suba M Narmada na match ki kulumdoi suba Aislinn Thoi na match ki humphumari suba madi M Sanjana na match ki marifu suba minita sankhi Ani suba match ki sana kibada UPSA Pukhong na Common Football Academy Laipung Kunobu gol manga sinoda maitiba piki UPSA Pukhong gi mai pakri gol sing adu Manopi tamang na match ki taramari suba madi humpumanga suba minute gol ani Janis S Kaparna match ki yangki manga suba madi humpuni thoi suba minute gol ani sankhe atopa gol aduna Tanu Siri Soni na match ki yangki suba minute sankhe Tha sigi tang mapangi nungtilpung amada sanagadoriba ahanba semi-final match sa Kripsa Naurim Thong amadi Young Welfare Club YWC Langtabalga sanaragane ani suba semi-final match tha sigi tang tarada FC Imphal mayai koi biamari Manipur United Football Academy Tarataruk Suba Said Manaranjan Singh Memorial State Open Football Tournament ki ngasi sana ki ba match sa Juvenile Club Terana Nesu Porompatpu penalty shootout mighty bapikrai All Manipur Football Association na support toraga IGP Manipur amadi Nagaland Sector CRPF ki ming makhada Marfu Taruk Suba Battalion CRPF lampen sinduna tha sigi tang taruk tegi tim taratarung na grubani thongna khaidutuna Sai Sports Complex Tagilgi Artificial Top Ground sa Thariba Tarataruk Suba Sahit Manaranjan Singh Memorial State Open Football Tournament ki ngasi sana ki bam match sa Juvenile Club Terana Nesu Porompatpu penalty shootout gol manga ahumda mighty pi kibane match asida tim animang na apiba matamda gol ani sanatuna draw satpatigi
penalty shoot on decide buda Juvenile Club Tera na Nesu Porompat pu maitiba pi khibane Juvenile Club Tera gi apiba matamna san khiba gol ani adu S Swami Chandra na Merski yakhani thoi subamadi Ratanjit na Merski apiba matamgi apa minute tareta sankhi Nesu Porompat ki apiba matamna san khiba gol ani adu ai nangdambana Merski ni phusubamadi KS Boris na Merski Maripuni thoi suba minute sankhi penalty shoot out sankhi ba Juvenile Club Tera gi gol sing aduna KS Ratanjit NG Telaiba madi K Risas na sankhi Nesu Porompat ki penalty shoot out sankhi ba matangar ba gol aduna ai nangdambana sankhi hayeng match leiroi tournament asigi mathangi match tha sigi tang mapangi ayupung 13 tabada ahanba match waina trukpu nambol amadi M Khabanga sanagane anisuba match nungtil pung ani tabada FC Rengdai None amadi Mayangphar United Football Club ka sanagane Taromdoi suba T20 Manipur Veteran Cricket Tournament ki ngasi sanakhiba match singda TCM DC Thongju amadi BSC Team A Brahmapur mai pakre Manipur Veteran Cricket Association gi meng makhada tha sigi tang ahumdagi team kulumdoi na group mari thongna khaidaktuna Langthapal Public Ground da chathariba taromdoi suba T20 Manipur Veteran Cricket Tournament ki ngasi sanakhiba ahanba match da TCM DC Thongju na BSC Team B Brahmapur bu wicket nipal da maitiba pi khibane Anisuba match ke sanakibada BSC Team A Brahmapur na Sam Khagempalibu wicket mari da maithiba pikhi BSC Team A Brahmapur gi sanaroi Rajiv Kumar na wicket ani amadi out oidana run kulloduna man of the match ta khi Tayachari boyai Hauji sanabagi makata ba pauda Bisnu Naha Youth Federation yaripongna sinduna pangthokpa team taraga taretna group mari khaidoktuna thasigi taruktagi BYFY ge playground da chatharkiba second yaripok trophy 9-a-side Manipur Open Football Tournament 2026 ki ngasi sanakiba match singda CPC ningthaunai mai pakre aduga BYFYB amasung KAMOFC draw chatkre Hayeng tilpung anida tournament ke marisuba match oina YBA Wangjing amasung SANAFC Thobal anina sanaragani. Hazilo islapad maroi bapau amuka na piziri. Manipur ki sel thungi pibam hanagi pibam da hengat hanana ba Chief Minister Y Khemchana chair loduna review meeting pangtokre. Lanai Khanababu Kangluki Khanaba Oina Uhanana Bohonabigan Haina Deputy Chief Minister Losi Dikona Pongdokre. IDP Singipi Kangandiba Paba Government Semle Minister Oire Haibaki Harauba Nungaiba Paudi Haina Minister Kuraizam Loken Haikre. Amadi Security Agency Singi Matengaloina na Excise Department na Pagalakpa lupa lak marifu mari henbagi yu amadi bear tugaiduna mangan kre. Nasigoy na di ISTV na pijaba pao matang sa lojare ngeng tabi basing bomukana kurumsari.